Wi, e zordi le 19 me 2020. Mo ena let pou mwa, mo ekrir zordi, savedir le 19 me 2020, mo fer enn let pou mo aprouv li avek mo lekritir, ki mo pa responsab si kit fam etranz ke mwa pe aksed par medikal dan Labank de Moris, ouswa bann vie zom ki pe dir li marye avek mwa atraver enn let ki deza ena deklarasion OB 167/04, kot mo'nn mansionn dan mo let, e mo'nn signe e mo'nn reklam pou sanksionn sa let la par lazistis federal. Parski sa zom ki lor sa let la, li pe servi so fami pou li interkal dan mo drwa, pou li rant dan fon rezerv Labank de Moris. Sa li enn danze o nivo lofshore, li kapav rant dan tou fon ki ena. Pareyleman, kouma mo ti dir zot, kan zot ti servi zimaz Zoufili le 16 me, vandredi dernie, zot inn rann polisi moneteri lor la, e sa pe rant dan lerozonn kot Lafrans avek Lalmagn pe dir zot pe al renons lekonomi. Samem Lafrans ek Sarkozy ek Angela Merkel, le 13 mars 2014, 2011, kan zot ti pran desizion ki pou bizin aret Kadhafi e answit exekit li avan ki li pas lakour, li al denonse. Parski Kadhafi kone ki zot ti kre Printan Arab, zot ti kre Printan Arab dan le bi de revolte sa rezion la net pou rod eleksion pou sa reform le 5 me 2010 la. Zot finn fer sa an 2011. E sa fam eskro la, li pas par mo kont Housing atraver lofshore, li rant dan Central Bank, lerozonn, Central Bank Eropeen. Ladan ena bann lintere personel bann sef deta kouma Angela Merkel ek bann Lafrans ladrwat, so bann manm, bann manm senater, ek bann patrona dan zot bann tripartit, zot ena bann lintere personel dan sa fon labank la. Zot pe rant dan fon lerozonn. Bon, sa li pa mo problem, me pa avek mo medikal, si dime lanket leve, li pe pas par Labank de Moris, sa ki vedir li kapav rant dan bann fon federal LOTAN, li kapav rant dan bann fon federal rezerv Lamerik, ek bann lezot larme, zot bann fon federal kom Larisi. Pa vinn dir mwa, mo'nn fini discharge mo responsabilite atraver mo let, ki mo pa responsab lor sa fam ek sa vie zom ki'nn pas lor medikal dan tripartit, lor zimaz Zoufili. La mo'nn ekrir let pou re-avoy li taler enn ti moman ankor pou vinn deklanpe, vinn get let, li rantre, mo pou soul mwa avan, lerla pou fer sinema avek so zimaz, sa fer lor rekomandasion CSO. Dan tripartit isi, pou get CSO, CSO nek dir li pran to motosiklet nek ale. Li kouma dir enn fakter lor motosiklet pou galoup galoupe, la mo'nn ekrir let la. Reste tre vizilan avek so zimaz. Mo ti ekrir let vandredi, li ti rantre, li'nn al fer temwagnaz lor vie zom pou le 10 90 167/04. Lakoz ki li enn papa tifi, li pe kouver sa zom ki vedir li papa tifi, li pe rant dan mo drwa. E mo'nn discharge mo responsabilite, mo finn fer kone ki mwa tifi Abdoul Reza Dobilek, li'nn mor le 30 zanvie 2002. E mo mama, li enn pasiant mantal, li pa konn lir, li pa konn ekrir. Atansion, sa boug ki pe, sa vie zom ki pe pas lor sa let 167/04 la, so fam enn intelektiel, li ale, li al fer kiksoz, rantre divan kouma bann fam otorite, lor mo drwa, ale al dir li mo mama, kan beze leve. Se larezon pou lekel mo'nn defann mo mama, antan ki enn vie personn elderly, pasiant mantal, e li enn analfabetizasion, li viktim lapovrete. Zot pa kapav kasiet deryer enn dimoun sa kalite la. Mem kanmem li pa konn ekrir, li pa konn dir, me mo la pou defann mo fami, mem mo papa ki finn mor. Si so disan la, nou pou bizin kone kot li. E sinon, li'nn mor, pa gagn drwa servi so disan pou al servi lezot vie zom, so fami, lor mo drwa renesans. Reste tre vizilan, zafer inn fini rant dan Labank de Moris, li pe rant dan lerozonn mintenan. Fam la, li la, enn femel inposter. Mo'nn discharge mo responsabilite kont let 167/04, parski dayer mo'nn fini met sa deklarasion la, mo sarz inn fini sorti. Mo pa'nn marye ek okenn vie zom, ki ena fam marye, zame ek okenn zenn zom osi. Mo pa'nn marye ek personn. Mo pankor marye. Kanmem mo ena 50 an. Sa pa vedir ki mo oblize marye ouswa al konfirm lezot zom zot lavi lor mo drwa pou fer renesans. Mo pankor marye, mo pena zanfan. Mwa, Kausar Bano Obilek, tifi Abdul Resad Obilek e Amina Bibi Jamou Obilek. Mwa, Kausar Bano Obilek. Mo ena 50 an, mo finn ne le 4, 11em mwa, 1969. E mo pa responsab okenn vie zom. Mo'nn reklam pou sanksionn sa vie zom ki pe dir pa li marye avek mwa, li pe servi so zimaz, apre li pe pran so lafami, li pe rant dan mo drwa. Mo'nn reklam lanket militer parski li pa dan mo kapasite defann, non pli dan mo fami zot kapasite defann. Nou pe bizin led, sipor, zistis federal rantre, parski sa li konsern enn bann fon rezerv Labank Global ki pe menase. Se larezon pou lekel, avan lanket leve, parski inposter pa konn zot, zot enn bann fam, zom sifon disan ki pena latet. Mo'nn discharge mo responsabilite, ki mo pa dan sa zafer la, dan Labank de Moris, pou donn lord pou aksed dan fon. Non pli pou dan labank Lerozonn an se moman dan zafer Angela Merkel ek Lafrans. Si sa ki li pe fer la, sa fam ki pe fer sa la, li pran so prop drwa, so prop drwa, sa ki li erite de so prop disan ki desann dan so lekor, dan so kadav, parski li pe manz sa manze ki li pe manze lor sa sistem la. Li ena enn kadav pou li met sa manze la. Li ena enn lekor, li ena enn disan ki fabrike dan sa lekor, ki sa ki pou li la. Li donn drwa lor la, li donn so lord lor la, li ena lotorite lor la. Lor pou mwa, li pa gagn lotorite, me si li pe fer li kont mo kapasite avek frod politik, avek lapolis, abe la, li pa dan mo kapasite pou defann, alor lerla mo kriye bann zistis ki for ki vini pou prezerv sa drwa la depi avan mo ne pou vini ziska zordi. Sa drwa la ankor parey, mo fer lapel led, zistis pou vinn get sa dimoun, sa bann fami, sa bann dimoun inposter la lor mo drwa, li pa gagn drwa fer sa. Mo pa finn marye ek okenn vie zom, li pa gagn drwa fer sa. Mo ena let, mo ena depozision 167/04, se enn depozision dan liv lapolis, ki mo finn deza fini signe dir mo pa responsab okenn frod apropo sa let la, se enn frod Leta grav ki sa let la pe fer sou Secret Act. Sa li pa dan mo responsabilite. Mersi, sa ki mo ti ena pou fer kone.